Ahtme gümnaasiumi õpilased tegid uuringu, kus nad uurisid, et milliseid mänge mängisid meie esivanemad Baltikumis, Skandinaavias ja ka Venemaal. Nad tegid kokkuvõtte mängudest ja mõtlesid, et oleks hea need mänge tutvustada teistele eakaaslastele. Meie oleme ju kaasaegsed õpetajad, meie teeme igasugused integreeritud tunde ja meie mõtlesime kehalise kasvatuse õpetajaga, et oleks huvitav ja kasulik ka integreerida eesti keeletundi ajalugu ja siis kehalise kasvatuse, siis kuidas ja küsitakse, kuidas, mis seob neid ajalugu ja kehalise. Et tegelikult, kui me mõtleme sellest, et millal tekis üldse sport, siis see ei ole eriti, no meie peab minema kaugele minevikku. Mis eesmärk on sellel metsa pildil? Keskajal on ikka püttisid metssigu ja meil on siin üks mängudest on vibur laskmine ja sihtmärk on loomulik ja loogiline mingi loom, eks ole, et meie mitte nii sama laseme vibust, vaid oleks ka mingi reaalne eesmärk. Hea on ka lapsi arvutite ja taflite eest ära tuua ja liigutama panna. Absoluutselt õige. Lapsed, eriti need, kes ise valmistasid seda ürituse, eks ole, nemad on niivõrd entusiasmi täis. Nad tahavad seda teha. Nad tahavad teistele ka näidata, kuidas vanasti oli. Ja mulle tundub, et see on kõige tähtsam võib-olla selle ürituse eesmärk, et äratada lastest entusiasm.